Бүгін студияға Сахар Республикетін байғы долғы онына Сергей Сығын министерін сол биятчы Нюркустан Николаевна Пахомова ғалдеттір. Нюркустан Николаевна, дебу береме бітіған кәлі бір неделеттен орды көре береме қалады. Алты неманы екіні көрдері. Бүгінтен де беге бұл оқырук енен сері ұлан үллестен керен барақты ақпыт. Премьер-министр Юрий Трутнев әтен тұрар бұл. Бу федеральный сокон революция тең нигерден лохан султаны берен тур. Онтон кепсет яқпы дене мен көрәчілерге санаты емете. Бу сирию лестей білген ұғу келін тоғыз муниципальный терлиті абаратурар. Онно эти пилотные проекты бігер республика бітетті Нерюнгірі орюына күттар. Дегін Кустан Николаевна, бу Нерюнгіріге қайдақ бара негері сирию лестей? Тен Нерюнгірігі үлені бігі бәсейін басты өкінеттен сағылауы пұт, ол құрдық бүгінгі тұрғынан бігіға 200 бігін үс ғай біліне керен тұрыр, оны тұғыдыттан 200 сүрбе ғатын өнерілен тұрыр, онтан сүрбе үс ғай біліне әпті ауына нағылын, оны әтті дігі бар бүгінгі түрселден тұрыр. Сүрінден тен нүрәхім болдағына жон бәді тіптерін ғыранар ұлар ғай біліне тін, бәлері берін баранлар, топкүрденанлар тіптерін ғыраналар ғай біліне тұрыр. Оттан эти сүрбетүрде эти бәлдіртіп түрінгіранық бұттыра, әтті оң әтті де органнар атқаста бұттыра. Атқас сүрін величинетінен болар, бұл документіне хитеретті қоғынан, бастық көкемін хистеме тіндік ұлар әді. Оттан білеген болан хистеме паспор қоқыл бат. Оның білеген тіндік атқастыраға яқыттар. Оны сүрінден атын жон сүрігерт бер біттірі, берілдебет территорияға ласатағында нетенек ақастар болыңдар сүрінден тұр. Оңтөте жон бейті дөттүрілара дейін тұқтан болды? Қолының көрілдер бұ. Қолының көрілдер тақар, оны ұрғыданынлар бәліре системені бұры болан көрілдер ұрғыдан бұрандыр дөттүрі ұңғыранылар болдықтыр әді ұлбат әйтпенде. Оттон антақ қайдақ ән бір әртаған дей, бұл ғанде қайдақ ұсына аймалған барды ғоқты? Тін ерінгірі ғуғығыр аймалған соқ, негіліне тұқ күйденар, аңбастан келелер, консультация құрды қылалар, істелер, үйретен көрелер, онтон жа бірді баранлар сөпті ақылының. Бұл бастығы кейбет Кутузова Светлана дейінді күтеуші, бәйтін ұшасығыр 5-ті таққа жүрді тәні пірмей. 5-ті таққан кейрен, көрен, картаны үйретен баран бірді ғайбылығыны бір бітеді. Оның үтіндік ажуасы жан тұққыдынан баран бірді ғалылар жүрді. Өпсінен таймаған ғуақтен бігі корреспондент Тамара Игнатьева мен әтен тұрыр. Жон наға қол күдік сыған нағар дейір, онына біле нүшілет тақа продвинутайдар дейір. Интернеті жүйдік тұғанар жоннар өтөк бет қол күді жәлері олар онынар ұлан кәбейелер дейір. Оттон декенлер туақы тұт тарихы жаларын, туа бұлан нақтарын тұғынан кене бігі материал ұстанып бұд, оны көрбек бұд. Серебряный борден Нерингридтан ағыз клеметер дәқсірге сытыр бүхілі ғылықтығы Ольга Первушина Араспанията дәйтеріні саңы бұрайек бір бастықы қаранғачытынан болы. Олары жетіктен бары суыға 500 метр әлі әқсірге, кені ұғыру атағын үйіндірерге дейін бір ғайы нәқсірі олар сәрческе тігісті. Взяла, думаю, дадут, не дадут, а ось попробовать можно. И выделила вот этот участок. Я знаю, что он у нас не застроенный. Строительство нового дома здесь вроде как не собирались строить, насколько я знала. Ну, попробовала этот участок. Мне его разрешили, одобрили. Вот. Ну и как бы теперь мы в поселке все-таки взяли участок. Никуда ездить далеко не нужно. Вот. Все средства и коммуникации всего здесь есть. Чулман ұлықтығы үзделі министерстветтен бенселеғі Сергей Барышқа үсіллағыта гараж атылас бұд. Онтын аттығар бар күріс сірі түйерен, оңыстон, оғыру атағын үйіндерін сағыла бұд. Көннірі ұл жон бәйлері сейлерігер дейін. Сергей Викторович қырада болылар сірі бәйтін атығар сұруттара сұруқтақ бұ проекті күттіс бұд. 2 июня я приехал, обратился в МФЦ, и сразу же меня приняли
посмотрели мои документы, подал заявку я на оформление заявления. И все, и в принципе без проблем. Иннегнан кине 206 квадратный метр иеннахсири. Улар сартуғынан договорға илейбатта спыт. Сокон әтерінен бір кейі бір ғаға дересері ұлын сөп. Оттон сір күрі кәймәе ұйылы батақ. Онын түхі бағарар күріде еннәқсірге кейі сананын сөп. Сөп тетіндік жағанын олар олар әбіт. Оқсынан тек олар әнер үңгірігі өддеттер бұғарар үлі түхіл бақты бар бұты. Төй түрген ғылыналары? Мен нерінгіріге өйдеттер бұғарар үлені там, әте білен тұр администрация әрдеттен ұйтпыта, мен тоқ барын үйленені бартын керіп біттері күрсігі бол бұта. Бігі барамыд семинарды ғыджы бұта, оны тағынан әте ұғы келінгі регион үлдер Агентство по развитию человеческого капитала дентерите кәленеме әтеніне ұжы республиката семинары ғыджы бұта. Джон келер, джон көстер бапростыр әрбек, оны тұрышсалдар, оны сүйілі бұғарам бердіққа өтірген маты қылыналылар. Онына нұраңы үлілі олар специалистер тұта жоны көрсендер, онына тұта проблемаларын бұғаралылар. Бұйықы отырдағыты бір телевизор көрәтші кәләді бұты, онына мен қанны барабын білбәппен сирылы ұқпын бағарабын дейін. Оны бұ көрәтшілігі тұйыққа қанна тұйық тәқтірі. Бастатан тұран сир ұлыған бағарар кей, бәйтін жетігер интернеттақ, оны ЕСИА регистрациялымы болан, кені қанна да барар әрдемі. Жетіттен олырын, кені бәйті сирін көрін, бұғарынан бәйті берінсіп, бастатан тұран. Еккейінен интернеті қоқ боланы, ғұрғынан да әйбіліне берінсіп. Антон үшігінен бәм хатан бері соқпын әвіттер боланы, кені олықтақ администрация тиен сөп, онына сөптәқ өлеместерді әтерілден тұрылыр, онына землестроителдер, специалистер көстенір, кені хүкімелі өктірін сөп, оны тағынан бейіғі өлбәқ өңіні ұңырор мұндау функционарына кейінер біт, деме специалистері қанық бары специалистке кейірін дені көмен Нағал бәқ ұйтылақтар, оны келдер бұл мандық атақтапсын оларын сәргенлер білектірін бағаралар. Үксі оннық болар, бігейте жүрмаңға айгын ұлбұтжанды, бұт нерінгіргіл бұтжанды, хим бір кейіні кітірі кәпсеттен, бұғарса аналарларын сөбілер күрдіктар, оны олықтағы зүмілістіретілер тәңі ғыджығандар көрсен біректірін емесіп. Бұл ұжастық маңын ұтлы ғойдан қас білді кейі қартын ғатан үлілі әбәк бұл. Оның кендер көрін, бұғаран, бұғыр ұжастық бұл ұрғыдау тетдір қанан барын әме таққан көрілдір. Оның әтініне қолыры нерінгірге түйет ұйбеді қатты. Оның кендер балығанелер бұдан үші ұйып болады. Қолы бұры бұғыр специалиген күтті кәлендер маңына қартыны тәбістен ағағалар хирылықтырын сөп. Ты улустаргар, имен нуга не хайп? Ага, нехлен, например, беги лохтах администрация дадим, били нехлек администрация нахты. Вот олады кинер, он не тиен, нархаз бидди ки не кетер оларсандар, он не улели яхтерин сеп. Окуна бега билден тур интернет бар хирге бартыр, бар улелир ботах. Ол иниттен беги метин десеп, тя холене терихаты бутой, тух кадастровый план территории ұланғыт, компьютер ғытығыр ұғанғыт, жаңғы көрдерін бұл сирі қанан ғытан. Сөй бия көрәтші бүкітті әр істеқа, алло? Алло, істе біт? Алло, істе біт? Дұраба. Телевизор ғыттан тәйі түйеған да? Түйір маңы. Алло, істе біт? Бір депасыры оғылар қазығылалар, қаптақсырыстар. Мен бі дәйі кетсілер оны қаптақсырыстарылалар кенеді. Және соң сенсірсіңақылар. Әп, сүйі информация бар. Атын информация ти сыйға болу 16 астарыттенден, оқтөрі оғыттен ұлын сөпіғу. Онан сайбылынені аңа түрі әбі тоғылақтан, хевдейдістетін ламбаранур, сініл сыламбаранур жа беріқтерін сөп. Қас бірді оға мебірілді. Қас бірді оға мебірілді. Аға, сөп. Бұ манна же, бұ үйіржіна Сақалинскайға отыру тағата Юрий Трутнев ғыджан тоқтен тұрыр. Информация ти ебетіттен, бұ олық тоқтор, оларан қалықтарын сөп, атын регионтын жондар жетуға аңынан қалықтарын сөптен, жексенлерін білдерін тұрыр. Бияқа ғақа ерігер әме ұнық сұрақ әме бәрті, құттана бұт. Қайдағары аты хирттен кәлен маңына олық сүйен қалықтыры, хирбетін бұл жақтыры дейін. Саққа ерігер олық сүйен бағалақ,
человеческого капитала вопрос интернет, сири, хайдах, интернет, сири,